Tayta Dioska ñukunchitaka rurarkami kay allpa pachapika jundashpa kawsachun, chay washaka testimoniota como Jesús laya rikuchishpa kawsachun sakirka. Chaytami kunanka Juan Carlitos agradecino kani mama Marita, nieto kaypi nirka manari ñami llukshiriyachin, pero ama kunan kay ratollaqa wakanki. Kari wawamunta, warmi wawamunta, tukuy nietokunamantami wakana kanchik, kuyana kanchik, igual kana kanchik. Naya ñukapak nietowakuna Dios na bendecishka. Shuk hatun ushushipu wata charini, ishki solo wata. Señal laya ñukapak nietokunaka. Ña Dios na karan kay shuk ushushipika imata rashun. Kinsa librewakunan sakirirkani, todavía Dios nari bendecishkachu yerno nuerata. Chayri chaymanta mana experiencia charini, mejor kunan tayta imash nikushka mejor ñukapak hatun churika cosa shina. Kayna punlla igual karkanchik, kunan punllash igual viajanchik, kunan haku nikpika na nin, ya estoy cansado nin, imamantati cansarinki nini. Futbolta rikushpaka mana shamusha nin, ñuka llukshimusha nin, vamos, acompáñame, no, hermano José va a venir a llevar, vaya nomás con hermana Alicia, vaya nomás. Llukshikusha nini, rikunki, ñukata na acompañashkamantaka Ecuadorka perdinakan nishkapari llukshimuni. Katira llukshimusha nin, vaya calladito mami nin, pero perdenga, perdenga nishamuni. Y kunanka ñukawan piñarishkakunami sirikunka. Gracias a Dios, agradecido kanchik Tayta Diosta todavía. Kay tuta Tayta Diosta mañankapak lecturata convidapay Tayta Pastor, ayudapay. Tayta Diospaj shimita ñaka rikukurkanchik 21:18. Clarito nin, si alguno tuviere un hijo, contumaz, rebelde, que no obedeciere a la voz de su padre ni a la voz de su madre, y habiéndole castigado, si no lo obedeciere. Juyashka Yaya, juyashka Dios, kunan kay horaspi Tayta Dios, kanpak hatun juymanta, pagui ninchik hatun Dios, Dios solo pagui Yaya Dios. Papito kay familia, kaysapi Yaya Dios, papito ñukanchik hermano Juan Carlos, paypa warmisitamun shuk herenciata bendecishkanki, hatun Dios, chay washaka Tayta Dioslla, a través de kay familia, Yaya Dioslla kay bendición, kay herencia, kay lugar, familiata rikunamun shamushka, a través de pay persona, kaypi familiakuna maypika llakirishpa, maypika kusawansh na alli, warmiwansh na alli, tiyakuk gentekunaka, a través de kay wawaka, perdón tiyashka kachun, kay familia kaysapika, hatun Dios mana kay wawaka yankamanta shamushkachu, kay wawaka algo familiata allichinkapak shamushkata sintishpa, crishpaka, bendecido sakirina yuyaykuna familiapi tiyashka kachun, Señor. Chaymanta kunan kay horaspi Yaya Dioslla pagui nishpa, kanpak santo shimiwataka parlashun ninchik, entendichishun ninchik, uyakunaka uyachun, entendika entendishpa, kan munashka shina kawsak kari warmita ruraway Tayta Dioslla. Kunan kay horaspi Dios solo pagui Tayta Amito, kanpak chuya shimita rikunkapak kay familiaman, kay comunidad Apatupi, kay tukuy alrededorkunapi, ñukuchik evangelioka imalaya testimonionti kawsakunchik, imalayati ñuka wawakunaka, yaya, mama, kuru kakpi, pusha kakpi ñuka wawakunaka, imalaya maypiti kajun, chay tukuykunata Yaya Dioslla kanpak shimi kashkaka chayashka kachun, y kay estadopi kawsak, kay familiapish Tayta Dioslla, Dios munashka shina, karu llaktapika allikunata rikuchishpa testimonion kawsak wawakuna kashka kachun nishpami, kanpak shuklla churi Jesuspak shutipi mañapani, y chashna kachun. Amén, amén. Dios bendicianchik. Tiyaripaychik. Chayun chimbapurankapak munani libro de Salmos 127:3. Ñukanchik hermana Alicita, ayúdame. Mushuk fuerzas kikinkunawan, kikinkunawan. Salmo 127, 3 a 4. He aquí, herencia de Jehová son los hijos, cosa de estima el fruto del vientre. Como saetas en mano del valiente, así son los hijos habidos en la juventud. Amén. Ima nirka kay ishki verson chimbapurashun. Herencia de Jehová, Carlitos. Imalayati kanpak wawataka wiñachisha yuyanki. Allimi ninchik, herencia de Jehová nishaka contentota markash kawsanchikllami nachu. Allita apash purinchikllami. Pero manamari practicajunchik herencia de Jehovataka, manamari Tayta Dios munashka shina ñukanchik wawakunataka wiñachi kallarishkanchik. Último punllakunamanka como que wawakuna ganashka shina tayta mamata mandanamun kallarishka. Maypiti problemaka? Wawapichu problema o yayapi mamapi problema? Ñukamari problemawan kani. Ñuka siempre shamushkani, ñuka cosa siempre kaypimi narcisista. Wakinmi kunan ña pastor chunakachishani na shamun. Imachari wakinpika ñuka churika maypika aburririn, allichu kawsakun o wakchachu kawsakun. Wakash kawsakpika visitagrishallami ñukaka na manchashachu nin. Paytaka charirka ñuka wawakunaka shari jovenllapi kakpika shuk ña hatun panita laya. Narcisa ña shamunka, Narcisa na Narcisa nikuna. Riri nishka solopi entendinkuna paykunaka. Chay solo paykunaka chashnalla kayankuna. Y kunan siempre rikushpa no encuentra en plaza donde andará nin. Ahora que ya no viene a visitar a pobres nisha tiyanakujun. Ari, ñukami entregarkani tayta pastorpuk makipipish. Entregashkaka nunca na kachapanchu visitachun. Contento kani alli kawsakta rikushpa. Chaymi gordamanta na bajar sirikun mama cochina. No. Chaypi rikushpaga nisha ninimi. Herencia de Jehovaca Tayta Dios mandashka wawakunataka yayami responsable kani, Carlitos, uyakunkimi. Yayami responsable, mama responsable kanchi, mana responsable kanchi. Ñuka mama, Narcisa riksimi, ñukaka yankami uchillalla warmi kani. Churikunataka miradawan pampapi shitanlla. Porque obedece, Diosta obedece, familia, hogarpi ñuka predicangapuka imalaya kawsana kani. Buen testimonio, ejemplo. Wawakunata alli ñanpi churashka solo. Ñuka kaysh ushushita Patalupi casarachikpika ashataka rimakarkanami chika alterada nish. Chayka na alli kawsankachu nirka. Gracias a Dios. Kay horaskama ñami 6 años, casi 7 años de matrimonio ripankuna. Nari uma nanayta kunchu shayrki. Mama charina kanchi derecho, na charina kanchi derecho. Tayta charina kanchi derecho, mana charina kanchi derecho. Ñuka kunan puncha wambrakunaka mamamtaka mandan, yayatapish mandan. Imati kunan punchapika moderno nishka punllakunapika celulartamari yalliti mamakunapish kun. Tayta Dios, Narcisa maypi shinakawta rikushaka parlapankichik. Ima nisha? Ama wakachun, ama molestachun nishaka imata runkuna? Celularta rikuchin. Wambraka chibi wiñan, nunca mana Diospaj shimitaka obedecis mana yachasha ninchu. Nima na kanchu. Ay, Pablito, ñama rukuyashkanki. Na riksipashkani. Ay, Diosito, vale. Disculpe, Pablito. Chay edadman chayana shirullami kanka yuyanimi. 60 años, 63 años ma charini ñukaka. Na crenichu, na kanka igual kankichu. Ña aporte ari. Rikuychi, maypiti falla tiyajun Carlitos. Maypika estadokunapika wawakunaka wishkashkami sakirinkuna. Trabajomu rishaka celularta randishami sakirinkuna. Chaymantaka wawakunaka alli Diosta sirvikunachu wiñajunka. Llakimi ñuka mayjin horaska 1 de la mañana, 2 de la mañana, 11 de la noche llamadakunata charini. Están sufriendo, allimi kullkita ranamu rina, tukuy allimi. Pero maypiti descuidarishkanchik. Tayta Diospaj shimita yachachishpa kawsanapimi descuidarimushkanchik. Wawakunataka herencia de Jehová kakpika manamari ñukuchik wawakunataka maypi kashka kawsachunka sakina kashkanchik. Chaymintin wiñarish, chaymintin jovenyashaka imati maymuti wawakunaka pushakun, kutin Deuteronomiopi imata nirka. Shuk wawa uchillamanta pacha mana Tayta Diosta obedecishpa, mana yayata mamata obedecishpa wiñak wawaka mayman pushanka nin. Chayña chashna wiñamun wawakunaka grosero, malcriado, rebelde. Pitapish na kasushanikuna kunan punchapika todavía iglesia ukupi kawsak wawakunata charijunchik na charijunchik. Chashnamari wambrakunaka, no sé, kay lado pastorkuna ima laya charik, chay warmipish ñukaka diácono kunanka cambiash cambiash apash purikuni. Kunan puncha shuk rirka Chimborazoman, kunan tarde lado shuk shamuna kan compañashpa. Rikumushkani manchanay wawakunamka mamakuna uywataka uyakun, dormi dormi chulla ñawi paskashka chulla ñawi rikurakush uyakunma. Pero ima tukunchik, celular runti wawapish yayapish mamapish celular runti yaykumushaka imatati rajun. En vez de Diospaj shimita intindisha uyashpa tiyajuna randiga wambraka imalayati llukshin más resabiado. Pastorkuna imata rimakpi, abuelo, abuela imata rimakpish ña na kasusha ninchu. Entonces imalayati ñuka wawataka charina kani, Carlitos, Core? Alli, shuk herencia de Jehová kakpika alli testimonio. Shuk llaktapi kawsashpa, kuchuk llaktapi kawsash, ñuka kusa siempre nidor karka, ñuka wañunimu. Ñuka shuk hatun churiwataka nirka, kan yaya shina kanki, kan mamitata pushanki, kanpu wawki, kanpu paniguna pi colerachikpika ninanta azotishpa manchachinki. Pero ñuka nirka, na, ñuka pukllash shuk churika nirka, hierba mala no muere. Cuando Tayta Dios pushasha nishaka pusharkallami. Pero gracias a Dios, ñuka wawakuna kunanka taytapa puestota hatun churi hapishka. Imati Pastor Lorenzo, sumakchu kan yaya predican churi musicata rishaka alajachu kan manachu alaja kan? Dan testimonio no da testimonio. Ñukapish kushillami kani. Ñuka wawakuna tukuy coruapi cantankuna. Nitawakuna ishki charishka nitawapish corupi cantan. Kushi kanchik nachu kushi kanchik. Kuti Yaya Diospaj shimi kuti Josué libromanta parlashaka ima nin, tayta solo servish kawsanki ninchu o tukuy wawakunanta servinkichik nin. Yo mi casa serviré a Jehová Dios. Entonces, ¿dónde estamos? ¿De qué hablamos? Ñuka siempre nishkani, predicashka cojín, lina yachak pastorkunaka volachinllama. Lish pulpitomta shayash kaparinaka lindo ma. Pero testimonio mari. Jesús imalayami kay pachapi purirka. Testimoniota kurka mana kurka. Chayllatatimari ñukapish kanpish kuna kanchika. Alli willaykunatamari parlana kanchik. Siempre ñuka churikuna nishkani, cuidado pakta. Yaya illan nish maypi pantaringa rinkichimu. Todavía mi brazo no tembla. Todavía pudishami. Kankunata ukuman shitayta. Uchillamantapacha Diospaj shimi wiñay wawakunaka ruku 35, 36 añospish upalla umata kumurichin mana kumurichin. Si es que ñukunchika chay Tomás laya rebeldo, resabiado wawata wiñachikpika ima layashi hatun yashaka maytashi apankashi. Hatun comunakunamu, hatun autoridad ukukunamu. Alli testimoniotachu rikuchin, mal testimoniota rikuchin. Chaypiqa ninka, ah, chikari evangelio, na ninka, ay, Lorenzo, Delia, churikunami shina ninka, mana ninka. Pidari punta rimachin. Tayta Diosta, chayka evangeliokunami shina. Evangeliopi wawakunami kashna. Carlitos Curi uyakushpaka. Maravillami kambu herencia de Jehovata yaya mamata visitachun kachana alajama. Pero nachiyunka tayta mamaqa conforme kankachu yuyanimi nashu. Wawa shamushkallawan. Ñukapa shuk testimonio sakirirka ñuka papitumanta. Unkushkitulla kajukpi ñuka turi kayarka Quitomanta. Piti kayan nin. Mashti kambuk churimi kayakun nin. Allachu kanki nin, cuidarachun ninmi nin. Celular murda parlashkawanka ñukaqa na conforme kanichu. Celularpi parlashkaka shukmi. Pero ñukaqa rikusha ninimi siquiera shuk horallapish plato mikunata igualta mikusha nini nirka. Ya sabía que paypu kawsay ña tukurina punllakunapi. Minishtinchi mana minishtinchi yaya mamaka visitachun. Pero shuk paismuntaka na pudinkakunachu shamuyta. ¿Por qué? Por trabajo. Pero Carlitos, no te olvides a tu hijo. Enséñate, lleva a la iglesia. Que sea buen testimonio. Ñaka pastor nikurka, pastor mapuchari, misionero mapuchari, ñukunchika profetisanchimi, pero ¿dónde es? Depende. Tayta mamapuk nashu. Wawakunaka tukuy ñamari Jeremías libropi nishka shinaka ñamari santificado mamitapuk vientremanta llukshin. ¿Dónde descuidamos? Ña nacirishka punllamuntama ñukunchikma descuidashkanchik. Chaymantami wawata charikuna kuyashpaka uchillamunta pacha ama kankunaka kullkita ni alli celularta ni alli churanata rikuchiwaychikchu. Chaypuk randika imata rikuchina kankichik. Diospaj shimita ñuka siempre ñuka churikunawan kayrakama nishkanimi. No doy buena casa ni buen carro no tengo. Pero yo he enseñado allá en cielo tenemos grandes moradas, allá espera. Chay uyun kawsana kanchik, hermano Carlitos Core. Obediente wawakunata, mayqin mamakunaka shuk wawa alli churakta rikushaka payshku chilaya shati kunan punchakunakari mama runa warmikunash umakunapish ña killumu pukamu voltajun umakunapish ña viejamta china tukun imamtakshash. Ari. Shuk mama chashna vistikpika wawakari imatati runga. Peor. Rosa umamami tukunga. Imati maypiti kan kari wawakunaka depende del padre es. Ñuka ñaka rikujurkani wawakunata, varios wawakuna voltamujun kaymu, visitas visitas voltanka. Pero lindomi visitachina. Alajami. Pero ñukapuka llakirina shamunmi. Wañukshna tal vez rikunkakunachu yuyanimi, yayata pambaymushna shamunkakunachu yuyanimi. Chaymi más llakika. Chaymi más taytapu bendicionta, taytata papito perdonanki ñuka huchachishkata llakichishkata nina punchakunami illak chayamukriyachi. Ñukapa muy experiencia sakirirka ñuka papito. Ñuka pastorwakuna gracias a Dios ayudarka nish. Pastora, diganami taytataka charikunchik. Hospitalpika llukshichishun, llukshichishun. Y llujshichirkanchik, llujshichisha nirkani, ayudawaychik. Ñuka churi nirka, abuelotaka shuk oración de pastoresta rogashun, mañashun. Chay horaspi ñuka nirkani, ma rogarkani pastor wawakuna auxiliawaychik ñuka papitota. Ñuka papiton igualta pastorkuna chayamurka, cenata celebrarka ñuka papito. Cenata ishki kutin vinota mañarka, upiarka. Pocos minutos ñuka papito chingarirka. Ñuka sentirkani chaymanta na casi yalli wakana shamushka. Ñuka sentirkani, ñuka nirkani, papito, perdonanki. Ari nirka. Ñuka kanwan cenasha nini nikpika, ari nirka. Yo sentía que ña shuk último velayada sentirkani. Y cenarkanchik, contentota cenarka y pastorkunata perdonta mañarka. Na ashka momento paypak kawsayta Dios aparka. Chaymi maypika kutin gentekuna evangelio pueblo de Diospish chaymi mana tiyakun. Maypika sakishkanchik hospitalpi wañunakama. Si es que los médicos dicen no, hay que entender, hay que sacar rápido. Imapu, tayta Amitota mañash, kunan ñaka nikurkanchik, wakinpika pastorkuna purash maypika rimanchikllama. Maypikari kari pastorkunaka medio celoso, orgullosokunama, disculpan pastor Lorenzo, pero na pay shina kashkamantaka na. Ña rimashka washaka ña nini, no. Y conocido así, no han faltado respeto. Shinatami alma warmiwan riksirkani. Y shinallatami kawsapan. Wiñish na wiñan ni gorduytash na gordunchik, warmimi yalli gordaysh ganakun. De veras. Pay solo mikuqlayami kan ña. No. Hermanos, seamos ejemplo, testimonio. Ama ñukuchika evangeliokuna shina purishka nishaka nishkapika kawsashun. Wañunkakush perdón tiyana kashka, mana tiyana kashka. Chaypimi sakiripish paz. Y wañukushpash rin. Chaytami karu llaktapi kawsakkunaka na faltanka yuyanimi. Chashnami sakirijushka, chaymi ñukuchika pena. Siempre y cuando iglesia debemos enseñar. Ñuka kaypi kay warmik recienllami extranjeromanta voltamushka tiyakun. Ñuka nirkani pakta gringalayama voltamujunkiman, cuidado, depende de los pastores somos. Ñukaka mana rikushachu gringa umalaya voltamukta ni gringo umalaya voltamuktaka. Gracias a Dios, tal shina rirka, tal shina voltamurkakuna, paykuna puesto maypimi karka chayta hapishkununpi servipajunkuna wawakunantin. Eso necesitamos. Chaymantami ñukuchika descuidarishkanchik, mana descuidarishkanchik. Ñukuchik wawakunallati comunidadman a veces yayallati diácono kashka washa, siervo kashka washa, a veces mana alli testimoniota rikuchikpi peor wawakuna no va a hacer caso. No va a hacer caso. Chaymantami ñañakuna, turikuna, turi pastores. Ñuka nini, pastorkuna na manchanichu, nimamunta. Pero mi respeto a todos los siervos, mi respeto. ¿Merecemos respeto o no merecemos respeto? Respetemos todos. Chaymi faltashka. Carlitos kanpa wawataka Diosta katinata, Diospaj shimipi alli kanata yachachi. Kay wawaka ñuka contentoma kani. Chay warmisitapa ushushika uchillawa llulluwa coropi cantasha chanchik chanchikwa cantakurka. Estadomanta voltamushpaka pay grupota hapishpa paykuna grupo solo ninkabuk rishka ñukunchika coro Nueva Vida tukushun nish. Iglesiapika ñami voltamurka mente de kuti shuk paispi kawsashka mentewan voltamushaka chay wawaka allima Diosta servikun. Iglesiapi ñuka siempre kaypimi na sakishkani karuta rikish, cuidado, pakta peleankichikman. Para mí no importa una semana de ayuno ya han de estar aquí en Ecuador nish manchachirkani. Cuidarana kashkanchik. Chaymantami mama María, tayta José, tal vez kankunami medio rigor shimi hawanta hawanta purijuqlayata sintishpami kay nietoka shamushka kankunamanka shuk bendición, shuk reconciliacionta kuchun nishkalayami kay wawaka shamushka. Kunan tuta kaypimi kan pastores, kunan tutaka allimi kanka kay wawapuk ñawpapi kankunaka, Juan Carlitospuk ñawpapi, Dios rikujuk ñawpapika kankunaka perdonarish ushushiwakuna, yerno nieto perdonarishaka kankunaka gloria de Diosta rikuy paktapankichimi. Na perdón tiyashaka yankami, hermanos. Mashnata yachashunchari, mashnata kaparishunchari, en vano estamos. Chaymantami nin libro de Jeremías 15, 16, 15, 6 wata ayudapaychi, rapidito. Kaypika yalli mantenishkankichik celular como extranjerokunalaya. Ñukuchika kutin iglesiapika na casi ñukaka rikushkanichu celulartaka, na munani celularwan yaykumuchunka. Imanti yaykumuna kanchik? Si es que kay rato ñukuchik hermanota Satanás hapishka sirikupi, imanti reprendena kanchik, celular o mana celular? Con la Biblia. Celular mataka ña shunku nanachinkan, paki sirinkan nishaka. De ahí mismo viene mal el día. No sirve para eso, hermanos. 15:6. Tú me dejaste, dice Jehová, te volviste atrás. Por tanto, yo extenderé sobre ti mi mano y la destruiré. Estoy cansado y de arrepentirme. Amén. Ima nin Tayta Diospaj shimika? Kanmi ñukataka sakirkanki. Maypika shina tukushkanchik, mana shina tukushkanchik, iglesia. Sabiendo, conociendo que castigo de Dios va a caer, todavía ahí mismo estamos metidos. Carlitos, karu paispimi kanki, na yachanchikchu kaypika kunaka paykuna rurashka, ñukunchikka cristianchikllama. Allimi kawsakunchik, diáconomi kanchik, servikunchikmi, cantakunchikmi nish rurashpa parlakpika ñukaka na tanto creenichu chaytaka. Chaymuntaka ima tukunchik? Shuk horaska rinchik cultoman, kuchuk horaska kutin maypish fiestakunaman rinchik. Chaypika allitachu rashun, karu paispi kashapish manchashpa Diosta servish kawsakpika hatun Dioska manchanay hatun bendicionkunatami karanka. Carlitos, kan kashna Diosman comprometirish, mana Diosta servishpa kawsakushpa, mana ministeriopi kawsakukpika, kankuna ministeriota sakishpa mana allikunata rush kawsakpika, Tayta Dioska ima nin? Ñukami makita ima nin? Ñukami makitaka churasha ima tukunka nin? Liyijunkichik mana liyijunkichik? Yo destruiré. Mashnakunata destrucción de Diosta hapishun ninkichik? Na, entonces ima rana kanchik? Corregirina kanchik mana corregirina kanchik? Cuentada tomarina kanchik mana cuentada tomarina kanchik? Kunan punchakunakari ñuka kayna semana shuk familia wasipi karkani, chaypi parlanakushpa nin, carrota shuwakunaka runakunallatimi kashka nin. Paytaka apan nin, payka asha chulu ñawi kashkamantaka payka mana payunka kayka chulumi nishpaka paykunaka kichwa solo parlan nin. Pay kutin kichwa kashkaka entende nin, chaykama apashun, chaypi makita watashun, hakamun sitashun, carrotaka mayman desviana chi lugarman chayachishun, tukuyta parlarin nin ña maki watashka carropi sitashkaka. Seguro shuk haka visitashka. Pero imashina chari avanzarishka, zafarishka, shuk señora wasiman chayashka chay. Carrotaka payka ña policiakunaman partida kushaka chay lugarmanmi apasha nirkami. Y chay lugarllapiti carrota tarin. Kunanka iglesiapi kajun wawakunallatimari pastor corrigi kallarikpika mama yayaka ñuka wawa, ñuka wawa mayta shina rimanka, chaymuntami iglesiamanta karuyanchik nish huchata millayta yallita preocupar llukshirinkuna iglesiamanta. Ñukaka nishkanimi, aunque quedaré con uno o dos, pero sean cristianos verdaderos, no llamados. Ama manchi pastor, ñati mana diezmo yaykumunchu, ama manchan, yo no tengo miedo. Mana miedo munanchu. Convidasha, buena ganas. Na convidakpi ñuka Dios ama kungarichun ñukata. Onik todavía hinchilla warmimi kan, trabajashun, mikushunmi. Pero el pecado, chay mana alli rikunataka reprendena kanchik, mana reprendena kanchik. Pueblo tiene que ser como hijos de Dios. Chaymantami Corintios libroka nin, kan pastorkunami ovejakunamantaka cuentasta kunkichik. Imalaya kan apana kanchik, imalayati pueblotaka apana kanchik Tayta Diospuk ñawpamunka. Chaypika ña na perdón tiyankachu ninmi Lucas libropika. Kaypimi perdón, hawapika ña santificadokuna solomi yaykunkichik ninmi. Entonces imata rurana kanchik, Juan Carlitos, papito mamitata ama sakinki, kayanki. Kan nachu kutin imashtipika rimajun Éxodo 20:12ka, honra a tu padre, a tu madre, tendrás largas vidas. Mashnakunata ashka watakunata kawsashun ninkichik. Ñukaka shiri kawsasha ninimi, asha wata mana uyak rumikunataka rinrikunapi kusha ninimi. De veras. Todavía kawsasha nini, rimasha nini, consejasha nini. Diospaj shimita. Mana ima kutishuktaka Diospaj shimita. Chaymantami Carlitos, kanpu warmi, kanpu wawataka alli testimonio. Hogarpika piti responsable de los hijos, ¿quiénes son? Daniel, piti responsable kanpu ushipuka? Taytari. Nosotros nin. Kanmi Diospaj ñawpamunka apana kanki testimonio. Kusaka ima nin Diospaj shimipika? Cabeza del hogar. Si cabeza wishtuma tukukpika ayudakunallakari ima tukushun? Paykunash colerashagari ña sakin. Peor wawakuna mayta rinka. Wawakuna cantinakunapi shayari kallarinka. Wawakunaka ñuka uyakurkani shuk wawaka Estados Unidospi kawsashkamanta wawakuna, yo no quiero saber nada de mi madre, de mi padre. Shina nishkaka allichu kanka? Ñuka churi shuk kutin taytata ña anchayakpi Quitoman apankaw kallarikpi perdonta mañanakush nirka ñuka kusata. Gracias tayta, muy agradecidomi kanchik. Ñukanchik uchilla kakpi kan mas Españaman ri kallarirkanki. Chay horas rishka kashaka ñukanchikman 3000 quincenal mensualta kan kachishka kashapish ñukanchikka kanpuk juyitaka na charinchikmuchu karka. Aunque pobreza, riqueza, en todo, en tribulaciones, papá ha estado juntos con nosotros. Yo le perdono, papá, perdóname lo que yo algo he hecho. Perdóname. Siento feliz. Tayta amito pushakpipish felizmi rinki. Ministeriopimi tukuy wawata sakinki. Y ñukanchik responsable kanchik mamitata cuidankapak. Chashna nina punllakunaka tayta mama Carlitos kanpuk wawataka ama alli churanallataka rikuchinki. Ama kanka shuk alli celular, alli zapatostaka rikuchinki. Más importantemi kan, pueblo de Dios, Tayta Diospaj shimita. Celulartaka uchilla wambra mana escuelapi valikuq celulartaka randishkunchik. ¿Por qué no podemos comprar la Biblia? Bibliata uchillawamanta yachachishkakunaqa problemata aguantanchu mana aguantankuna, soportanchu mana soportankuna. Soportashkami. Chaymantami Carlitos, tayta José, ñuka mañika kanmi, ñukami sentirkani shamukusha. Algo hay, algo pasa la familia Caiza. Allimi kanka yernokuna charishaka, yerno nietuwakuna, tayta José, Carlitoska munanmari. ¿Acaso diganachu Carlitoska tandachishka? Ñuka papito, ñuka mamita, tukuy cuñado, panikuna perdonarishka kaymanta wichimuka ña ama shina uchilla mara wambrakuna laya kawsachun nish. Chaypumari kay mikunawakuna ñukuchitash valichun mana valichunpish invitashka. Kaykuna acaso yankachu chay sisawapish acaso shamunkachu un dólarpu? Gasto es, no es gasto. Tukimi gajun. Ama ni tukushalla wakashun. De corazón perdonta mañay kusata, wawakunata. Chaypimi Carlitoska ninka, gracias, ñuka invertishkaka mana yankachu kashka. Ñuka kachashka, ñuka wawa, ñuka nietoka rishkami pasta kunkapak familia Caizamuka. Chay yuyaywanmi Carlitoska contentota sintinka. Kankuna chayta rikushpaka Carlitospish chaypi familiakunawan chay momentopish perdonta mañankakunami. Perdón es necesario, hermanos. Chaymantami ñukanchikka ninchik kaypi pastores. Ñukanchikmanta Diosta mañasha ayudawaychik. Wakinpika jinchimi kashka. Shuk momentopika llukshirinapukka jinchi rikurishka. Pero ñuka nishkani, Señor Dios, ñukawan kawsay, ñukata guiaway, ñukataka cada punlla santificashpa pushawanki, Dios. Entonces, ¿dónde está mi consolación? Está en Dios. Chaymantami nini, mama María, tayta José, kankunapu kay trabajo, kay tutapi iglesiakunata invitashkanchik, ñukanchikpish tukuykuna shamushkanchik mikunkapak. Eso no es lo que Carlitos quiere. Carlitos quiere la familia que pida perdón. Ñaña María nirkanki, mana ashka ñaña charinichu, tal vez ñuka cuentakuni vasitollami kanki, yanimi ñañaka. Entonces ishki ñañanduwakari, wakinpika ñuka kutin ashawata pensarini, ñaña purakuna phiñanakushka familiaman chayshak, alli de taytamito ñukamanka na ñañata kurka yuyani maypika. Cierto. Alli de na ñukamanka ñañata kurka, tal vez ñuka shinachu ñañawan peleash purimukani yuyash. Ñañandiwa ishkindiwa makari alli apanakush kawsana. Maypika mana por envidia, chisme, crikunaka maska ñuka kusa nikpu shinaka comentariota yalliti apash kawsak gentekuna kanchik. Chismeta, criticata. Kayata ñuka nisha Narcisata, chay warmika gordami kashka nisha ña wambrakunaman parlakrisha. ¿Qué estoy haciendo? Ña murmurakuni, na murmurakuni. Chaytami yallita gentekunaka apash purinchik. Pero a veces rikushpa, na rikushaka na diganaka imata runchillachu nachu. Algo anda ñuka kusa nikpi shinaka ashkuchu mashti gente purikpimi ashkukunaka ladran. Diganaka ashkukuna ladranllachu. Ña genteta riksik ashkukunaka gente purikmi kan. Entonces algo hay. Por eso hay crítica. Por eso hay chisme. Chaymantaka cuidarina kanchik, mana cuidarina kanchik, siervos. Demasiado. Siervokuna warmikunash demasiado cuidarishka. Pablo ña Tijuanata situshman shamukpi willanki Juana, ñukaqa Ambatopi tupasha chakikuna bienta corriankushkachasha. Ñuka na tanto mal testimoniota rikuchikchu yacharkani kankunaman. Siempre ñuka kusawan purirkani. Ñuka kusa unguriki ña mana kusawan llukshirkani. Mikushna mikushash kusawan igual purirkani. Pero kunanka maypiti ñuka kusataka rikushkani. Hatun Dios ñukawan kashkata sintini, crini. Nunca va a dejar Dios. Chaymanta Mama María, Dios solo pagui, agradecido mi kani Carlitos, kay shimikunataka wakichipanki, mana ñuka shimitaka, Tayta Diospak shimitaka liyinki, Bibliawata hapinki, maypiti warmiwan mana alli tukurkanchik, casado ukupika piti justo kawsanchik. Ni pi ratito phiñarinchik, mana phiñarinchik. Ñuka kunan sapa kashapish wakinpika chay uchilla misiwan ashkun colerana phiñanakush peleanakuta rikushpaka llukshish volakushash ya no peleen ninka colerash voltanika. Hay problema, no hay problema. Kuti maypi kari kuti iglesia miembrokunapish colerachin mana colerachin. Ñukapish colerachini, paykunash colerachin. No solo paykuna colerachin, ñukash equivocani, chaymanta paykunash colerachin nachu. Pero todo hay que soportar, hay que pedir perdón. Carlitos, kan chashna yayata mamata honranki, wawatapish honranki, alli testimonio kawsanki, hatun Dioska mana minishtinchu ima riquezata paymu kuchun, hatun Dioska minishtinmi ñukuchik corazonkunata. Chay washaka kay paispi kasha, fuera de paispi kashash bendecido kawsashun. Maypiti bendecido yalli importante kan? Diosta obedecishpa, servishpa kawsana, hermanos. Chaymantaka Tayta Dioska ñukamu kanmu carrota nikush bendecinkallami. Wasita nikush karankallami. Tayta Dioska, Tayta Diospuka ima mana hinchichu kan, Carlitos. Dios solo pagui kay tuta asha shimikunata mana Carlitosllami apamurkani. Mama María, kay familia, kay Apatukpi kawsak familiakunaman tukuyman apamushkani. Y Tayta Dios bendeciachun, Dios solo pagui, pastor. Ñukanchik warmikuna maypika kaparinkapak shinchi kanchik, kusakunaka akashinachu. Chaypimi warmikunaka grosera kanchik, abusay kallarinchiklla. Na chashna kana kanchik, nituwakunapish kuyakpika wasimuka shamun mikunawata imatash mañankapak shamunkami. Pero tukuymu partishun, irnu kayshuk irnumu karani, kayshuk irnumush karasha. Kayshuk ushimu yapalla karani, kayshuk ushimush karasha. Churiwakari karupi kashkamanta, nuyrawakari karupi kashkamanta na shamunkachu. Pero kaypi tiyak wawakuna, kay wawataka churita rikuklaya. Kay semana ukullapish kushilla wata Diosta mañashkashun y Diosta mañashun kay familiamunta. Mushuk fuerzas kikinkunawan, kikinkunawan. Sobrinokuna, Tayta Amito bendeciachun, chay valorka na tiyanllachu. Chay fuerzaka na tiyanllachu, maypika piña, de veras. Diospak shimita yachakunaka alli entendishpaka, perdonmi alli. Puede kaymanta lluqshi chayniki wañushun, sin perdonka na allichu kashun. Perdonta apashun, y ñaña Marita, kutinpish roganimi mamita. Ñukunchik actitud, irnu, nituwakunata igualta kuyashun, Tayta Amito bendeciachun. Ña, Diosta mañapashun. Ayudapaychi, hermano Manuel, kaypi karka, hermano Pablito, pasamos. Kay lado vamos, shayarichi, Diosta mañashun. Ña, Diosta mañapashun. Amén. Kuyashka Yaya, kuyashka Dios, kunan kay horaspi Tayta Dios, Papito hatun Dios, kay familia kaysata Tayta Dios. A través de kay wawa Tayta Amito, kay chishi oportunidadta kushka, Papito Dios, perdonta mañanapu familiaman chay yuyayta kushkanki hatun Dios. Kay wawaka shamushkami shuk división kawsakuk genteta tantachinkapak, uninkapak shamushka shina a través de kay wawaka Espíritu Santo de Dios kay familiapi utilizashka kanki Tayta Dios. Dios solo pagui Tayta Amito hatun Dios. Papito kay wawata Yaya Dios. Apunchik Jesús hatun Dios. Bendiciaway Tayta Dios. paypuk llukshinapi, paypuk viajepi, pay mayta rikukpipish Tayta Dioslla bendiciawi hatun Dios kay wawataka Tayta Dioslla kay familiata restaurankapak, kay familiata hatarichinkapakmi shamushka. Hatun Dios, bendito Padre amado, tukuy horaspi bendiciawi Tayta Dios. Tukuy horaspi cuidaway kay familiata a través kay nieto Dios Yayito, papito, kanllati bendiciawashkanki hatun Dios. Dios solo pagui kay tuta, kay familia kaysa Dios Yayito, papito, kanpak poder, kanpak autoridad, kay familiapi kawsaway, kay kamachari milli espíritu panda, crítica, phiñarina yuyaykuna shamurka. Pero Yaya Dios kay familiata liberaway, limpiaway, paz y gozota kay familiapi churaway, kaymanta wichimuka hatun Dios. Pagui Tayta Dioslla, Dios solo pagui. Mana yankapukchu kay chishika tantanakushkanchik. Uramanta hanakmanta tantarishkanchik. Shuk yuyay solo, liberana yuyay solo, kay familiata restaurana yuyay solomi shamushkanchik. Papito Dios, kay tuta kan kaypi kashkata sintishpa, kay familia perdonta apajuy horas, hatun Dios, hatun bendicionta kuway y perdonaway Tayta Dios. Kunan kay horaspi ñuka mama María, Yaya Dios como humano, pandaringami, huchachingami. Kaymanta wichimuka Dios, cambiaway paypu vida, paypu actitudta cambiaway Dios. Maypika ñukuchi actitud dañashka personata Dios Yayito. Papito ñukunchi hermano José, como yaya, kaypi michi, Anita, ishki wawakunata Tayta Dioslla, ishki irnuwakunata Papito Dios, cuidaway Tayta Dioslla. Papito Dios, imalaya de ñuka yaya, ñuka mama kay pachamunta rikpika, imalaya ti wakasha, imalaya ti maskasha, imalaya ti shuyasha. Dios mío, paz y gozota kuway. Tayta tiyakukpiri, mama kawsakukpiri, respetota rikuchishun como hijos de Dios. Papito, kay tutaka declaranchimi tukuy artimaña, chanza de diablo, espíritu de chisme, rencores, declaranchi en el nombre de Jesús. Kay familiaka libre, libre sakirishka kachun. Kaymanta wichimuka, kan kawsana wasi, kan solo kay familiapi kawsapanki Tayta Dios nishpami. Dios solo pagui Taytamito. Kay ashalla shimiwakunawan agradecipanchi hatun Dios. Kay familiata hatun Dios, hatunta bendiciapanki, paz y gozopi apapanki nishpami, Dios Yayapak, Dios Churipak, Diospak Santo Espíritupak shuti mañani y chashna kachun. Amén, amén. Dios bendiciachun, Dios solo pagui.